Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас. Өрүү боларын курдук, биһиги радиобыт бу чааска саха көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниятын күөх экраныгар быһа эпииргэ холбонобут. Онон истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бука барыгытын бүгүн бэс ыйын бастакы күнүнэн оҕо көмүскэлин күнүнэн ытыктабыллаах төрөппүттэри, кырачааннары, оҕолору итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Билэн турар биһиги обществобыт төһө сайдыылааҕа бу дьиэ кэргэҥҥэ, үүнэр ыччакка, кэлэр көлүөнэҕэ төһө болҕомтолоохтук сыһыаннаһарынан кэмнэнэр. Онон бүгүн аһаҕас эфиргэ бүгүҥҥү бу бэлиэ күнүнэн биһиги оҕолорго дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах Кинилэр бырааптарын, кинилэр интэриэстэрин көмүскүүр ханнык туох сокуоннар биһиги судаарыстыбаннай мунньахпыт Ил Түмэн иһинэн оҥоһуллан тахсалларын туһунан кэпсиэхпит. Инньэ гынан бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын Государственнай мунньаҕын Ил Түмэн дьиэ кэргэн уонна оҕо аймах дьыалаларыгар сис кэмитиэтин председателин, норуот депутата Алена Николаевна Атласованы ыҥырдыбыт. Дорообо, Алена Николаевна. Дорообо. Пандемиянан көрсүбэтэхпит ыраатта, ол гынан баран эһиги үлэҕитин биһиги кэтээн көрөн, кэмиттэн кэмигэр истээччилэрбитигэр тиэрдэ олоробут. Дьэ, ылан көрөр эбит буоллахха, бу парламент соторутааҕыта бу төрүт сокуон уларыйыылары киллэриилэригэр дьиэ кэргэҥҥэ уонна оҕо аймах боппуруостарыгар сыһыаннаан кинилэр бырааптарыгар, кинилэр манна сыһыаннаах сокуоннарга киирбит уларыйыыларга тохтоон аһыахха бастаан. Күндү көрөөччүлэрбин эҕэрдэлиибин. Бу оҕо көмүскэлин күнүнэн бастатан туран тоойдоххуна билигин оҕолорбут сайдалларыгар олус уустук кэм кэллэ. Бу пандемиянан сибээстээн ким да күүппэтэх өттүнэн. Онон биһи улахан дьоннор, төрөппүттэр бары күүспүтүн-уохпутун угаммыт бу эдэр кэнэҕэс ыччаппыт дьоллоох буоларыгар, сайдыылаах буоларыгар бары бииргэ үлэлиэхтээхпит диэн, онтон оҕолорбут доруобай буолуоннар диэн эҕэрдэлиибин. Онтон эппитин курдук ити бэс ыйын 26 күнүгэр Ил Түмэҥҥэ биһиги төрүт сокуоммутугар уларытыы киллэрэн турабыт. Бары норуот дьокутааттара куоластааммыт ылынныбыт. Аспыт ыйга ыам Аха, аспыт ыйга аха ымыйыгар онон буоллаҕына тон бу үлэ улахан уустук уонна тон өр кэмҥэ барбыт үлэ түмүгэ буолар. Тойтахына Российская Федерация төрүт сокуоннулунааттын кытта Айсен Николаев уураах таһааран рабочай комиссия тэриллэн, хас да хайысханан тэтимнээх үлэ барбыта. Мин социальнай блокка үлэлээбитим, ол курдук онно депутаттары кытта общественность, ити профсоюз, общественная палата чилиэннэрэ, правительство чилиэннэрэ бары киирэн үлэлээбиппит. Ол курдук ити эппитин курдук Российскай Федерация ылыммыт оҕо аймах, дьиэ кэргэн, ийэ, аҕа буолуу барыта уларыйбакка киирдэ биһиги төрүт сокуоммутугар. Ону ити дьоннор даатан ыйыталлар, тоҕо бу Российскай Федерация сокуонугар биһиги ылан бараммыт тоҕо бу бэйэбит сокуоммутун төрүт сокуоммутугар эмиэ республика киэнигэр киллэриэхтээхпитий диэн сөп. Ону буоллаҕына боростуойдук быһааран биэрдэххинэ Холобура, бу федеральнай обязательстволар бааллар үп-харчы өттүнэн уонна бэйэбит республикабытыгар эмиэ бэйэбит эбээһинэстээхпит. Холобура, бэйэбит сокуоннарбытыгар буоллун. Онон бу сокуон ылыллыбытынан, уларыйыы кирбитинэн төрүт сокуоммутугар, конституциябытыгар, онон бу оҕо аймах политика, государство политикатын сүрүн хайысхатынан биллэрилиннэ. Ити улахан хардыы диэхпин баҕарабын, онон бу хайысхаҕа бары бииргэ тэтимнээхтик үлэлиэхтээхпит. Биллэн турар. Холобура, биһиэхэ бу республикаҕа төрөппүт эппиэтинэһин туһунан эмиэ сокуон ылынан турабыт. Итинник атын регионнарга баар дуо холобура? Билиҥҥээҥи диэри суох. Ити биһиги бастакыларбыт, пионердарбыт ити курдук саҥаттан саҥа саҕалааһыннары уонна биллэн турар саамай обществобыт бигэ тирэҕин дьиэ кэргэни төрүттээх оҥорууга, тирэхтээх оҥорууга биһиги Ил Түмэммит өттүттэн эмиэ итинник тустаах, көмүскэллээх сокуоннар таххаллар. Алена Николаевна, өссө бу биһиги республикабыт иһинэн көрүллэр бу дьиэ кэргэн материнскай капиталын итиннэ дьэ индексацияны оҥорор туһунан эмиэ бу Ил Дархан бэйэтин отчуотугар этиитигэр энимэтиннэ санааларгын киллэрэн тураҕын ити туһунан сиһилии кэпсиэххэ. Бу сессияҕа Ил Дархан 200 отон былырыыҥҥы сүрбэ сыллаах отчуотун иһиттибит. Ол оннотон мин бэйэм тылламмын этии киллэрдим. Ол курдук ити республика бэйэтэ ийэ хапытаала диэн бар. Ол онно уруккаттан тон үлэлээбитэ элбэх, дьиэ кэргэҥҥэ көмөлөспүтэ элбэх. Тойтахына тон ити демография өттүнэн биһиги республикабыт билиҥҥи туругунан Уһук Илин арҕаа ити туох Дальневосточный округка буоллаҕына биһиги показателлэрбит үчүгэйдэр эп уонна да демография өттүнэн билигин бу 5 сыл иһигэр үчүгэй тэтимнээхтик баран эрэр. Ити төрөөһүн өттүгэр төрөөһүн өттүгэр демография эбиллии өттүгэр уонна да статистика көрдөрөрүнэн ол эбиллиини элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҥорор биһиги уонна үксүтэ тыа сиригэр олорор дьиэ кэргэн. Ону ити бэйэбит үөрэтэн көрдүбүт ийэ хапытаала холобура Российскай Федерация киэнэ бар, туспа уонна республиканскай бар хэп. Ону буллаҕына 2017 сылтан бэйэтэ сыпрата 139 тыһыынчаттан тахса хамсаабакка турар. Биллэн турара билигин олохпут ыараан, инфляция барар, аспыт тон сыанабыт сыанабыт үрдүүр онон буоллаҕына ити индексацияны бюджет корректировкатыгар көрүөххэ наада диэммин этии киллэрбитим. Онон итини этиибитин киллэрэрбитэр биллэн турара атын регионнары эмиэ үөрэтэн көрдүбүт. Атын регионнарга отон элбэх региоҥҥа 100 тыһыынча буолан турар. Оннотон индексацияланар, хороххо-хороххо индексацияламмат гынан баран ити бэйэбит эмиэ чугас сэсиэттэрбитин көрдөхпүтүнэ Хабаровскай крайга холобур 205 тыһыынчаны ылаллар бу бэйэлэрин региональнай материнскай ийэ хапытаалын хэп ону булаана отон бай регионнар 500 тыһыынчаҕа тиийэ бар онон биһиги ол 139 тыһыынчабытын үрдэтэммит сыл аайы индексациялыыр бу буоллар үчүгэй буолуо этэ диэммин ити бэйэм дакаастаан тураммын этии киллэрбитим. Туох диэн буолуон хабаҕалыгыный хайдах буолуон үһүбүй? То билигин үп-харчы өттүнэн уустуктардаах биллэн турара гынан баран бу этиибит конституцияны ылбыппытыгар онотон биллэн турара конституцияҕа биһиги оҕо аймаҕы инник бигэргэтэн бараммыт бу сүрүн полити сүрүн хайысханан бигэргэтэн баран бу аҥардас тылбытыгар эрэ буолбакка дьыалаҕа эмиэ дакаастыахтаахпыт. Сөпкө этэҕин. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ дьиэ кэргэн итиэннэ оҕо аймах бырааптарын көмүскээһиҥҥэ итиннэ туһуламмыт сокуоннар тустарынан кэпсэтэбит. Бу сокуоннары, бырайыактары оҥорууга, дьүүллэһиигэ улахан үлэни ыыта сылдьар сис кэмитиэт председателин, норуот депутата Алена Николаевна Атласованы кытта кэпсэтэбит. Эһиги эмиэ киниэхэ ыйытыыларгытын чопчулуоххутун сөп. 32 00 66 уонна 32 11 66. Алена Николаевна, эһиги өссө бу ааспыт созывка, онтон даҕаны саҕалаан бу билиҥҥи даҕаны созывка элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэри өйөөһүҥҥэ улахан үлэни ыытаҕыт. Холобур дьэ бу авиациянан көтүүгэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ субсидияны туһаныыга. Бу балаһыанньабыт дьэ хайдах буолуох курдугуй? Быйыл итиннэ оттон биһиги авиакомпаниябыт бу аэропордугар улахан өрөмүөн үлэтэ барарынан өскөтүн 170 квота субсидированнай көрүллүбүт буоллаҕына быйыл 120 эрэ диэн буолла. Манна эн туох сыһаннааххыный, туох этиилэрдээххиний, хайдах буолан үһүбүй? Оттон ити Ил Дархан Айсен Николаев норуот дьокутааттарыгар эмиэ ити ыйытыыга хоруйун биэрбитэ. Билигин аэропорт ремонт баран турар. Онон ити полосатын ремоннурга чахчы улахан харгыстар бааллар. Онон ити субсидированнай билиэккэ бу сайын чахчы ити билиэт иһин буларга олус уустук кэм буолла. Онтон ити субсидированнай билиэткэ эппитин курдук биһиги республикабытыгар хаҥа сокуон ыламмыт. Холобура мин бэйэ созывка үлэлиирбэр ити оҕо доруобуйатын харыстабылыгар үлэлэһэммин, бэйэм бэйэм общественный депутат буоламмын бэйэм 31 сокуону көҕүлээбитим. Ол курдук барыта араас хайысхаҕа билин билии оҕолорго им буоллун. Онтон бу созывка председатель буолбутум курдук оттон 2019 сылга республика статуса многодетной семье диэн сокуон ылан турабыт. Ити сокуон чахчы ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйүүр сокуон буолла. Холобура, инники 18 саастарын улахан оҕото туолла даҕаны бу статустарыттан хуох буолан элбэх оҕолоох курдук ааҕыллыбат этилэр. Ону буолна биһи атаммыт хүрбэ үс сааһыгар диэри оҕо үөрэххэ үөрэнэр буоллаҕына, армия һулусбалыыр буоллаҕына бу статуһун тохтур уонна элбэх оҕолоох элбэх оҕолоох буолар уонна субсидированный билиэккэ билигин дьоннор наһаа махтаналлар бу билиэт суолугар аха бу билигин үөрэнэр оҕолоох дьон. Холобура 16 тыһыынчаҕа билиэт буллум диэн бэҕэһээ биир билэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ийэтэ үллэстибитэ. Ол курдук ото субсидированный билеттар чахчы элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ улахан өйөбүл буолаллар. Биллэн турар, улахан көмө өйөбүл буолаллар. Биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, Альбина Николаевна, баһаалыста истиэҕиҥ эрэ. Үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Дорообо. Бу Афанасьевна Алена Николаевна дорооболору. Дорообо. Маайа тиийдим. Эй, дорообо. Дорообо. Олус үөрэбин маннык таххаргытыттан. Тоҕо диэтэххэ, саха омук чэ ордук мин санаабар баайбыт, сүрүн баайбыт оҕолорбут, сиэннэрбит, кэскилбит буолар. Онон бу Конституция уларыйыытыгар биһи улаханнык маҥнай аймаммыппыт. Кирдьик. Ол гынан баран сахалыы санаатахха, эт мэйиинэн толкуйдаатаххына, Россия иһигэр олорон Россияҕа уларытыы киирбитин кэннэ биһи утарсарбыт даҕаны, хайдах да кыайбаппыт даҕаны уонна табыллыбат даҕаны. Ол эрээри биһиги Конституциябытыгар социальнай өттүнэн хайдах эрэ хайыскалаан ити оҕолорбут барахсаттар, дэлби депутаттарбыт туруорсаннар киирбититтэн биир бэйэм өр сылларга дьон туһуган дьоҥҥо тугу эмэ кыра да буоллар кылам гынан көмө оҥордорбун диэн олоро сатаабыт киһи толкуйбар социальнай өттүнэн хайыскалаан киллэрбиккитигэр улаханнык махтанабыт. Тоһоҕолоон бу мин Алена Николаевна элбэхтик үлэлэһэрин телевизорга да, хаһыакка даҕаны Ил Түмэни көрдөрбүн да көрбөтөрбүн да луупаннан ааҕа-ааҕа көрөрбүнэн улаханнык махтанабын уонна итинник кэскиллээхтик үлэлии туруҥ диэн ону сырдатааччы Альбина Афанасьевнаҕа сүгүрүйэбин, маладьыастаргыт тойом, кытаатын кыргыттарбыт бараххаттар. Махтанабыт. Махтал, махтал. Ити өссө эбии этиэм этэ Конституцияҕа өссө аҕа суолтатын эмиэ бэйэбит Конституциябытыгар киллэрдибит. Дьиэ кэргэн биллэн турара ийэ, аҕа, оҕо буолар, онон буонна бу традиционнай дьиэ кэргэн диэн биһи Сахабыт сирэ республикатыгар төрүт сокуоммутугар аҕа суолтата эмиэ сурулунна. Ити төрөтө комитеппыт эмиэ үлэлээбитэ. Холобура, былырыын биир ситиһиибит диэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн удостоверениетыгар аҕа аата эмиэ суруллар буолла. Итинник эмиэ биһиэхэ республикаҕа республикабытыгар. Олус үчүгэй ити курдук саҥа саҕалааһыннар дьиэ кэргэни, ийэни, аҕаны уонна оҕону көмүскээһиҥҥэ биһиги парламеммыт өттүттэн ити курдук кэскиллээх үлэлэр ыытылаллар. Салгыы биһиги реклама кэнниттэн кэпсиэхпит, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бүгүн биһиги аһаҕас эфирбитигэр оҕо аймах дьыалаларыгар итиэннэ бу халаа бигэ туруктаах, итиэннэ көмүскэллээх буолуутугар аһаҕас эфири ыытабыт. Билигин биһиги бу түһүмэххэ норуот депутата Алена Николаевна Атласованы кытта кэпсэтэбит. Оттон өйдөөн көрбүккүт буолуо, бүгүн студиябыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх, сымнаҕас оҕо оонньуурдарынан туолан турар. Иккис түһүмэххэ биһиги дьэ бу курдук араас материаллартан оҥоһуллубут биһиги маастарбыт Ксения Ивановна Иванова үлэлэрин уонна бэйэтин студияҕа ыҥыраммыт дьэ олус интэриэһинэй эпиэри салгыытахпыт. Билигин бу норуот депутатын кытта кэпсэтиибитин салгыытабыт. Биһиэхэ ыйытыылар киирэллэр, баһаалыста истиэххэйиҥ. Алло. Дорообо. Алло, дорооболорун. Үтүө күн. Бу куораттан Афанасий Хагия. Бу аһаҕас этиигэ таххыбыт дьоннору оҕолор күннэринэн итиитик истинни эҕэрдэлиибин. Махтал. Уонна мин маннык этиилээхпин. Итинтэн билигин биһи саха сиригэр оҕолорбут, онтон сахалар иһин элбэх оҕолонон ирэллэр. Ону бу оҕо элбэх да хара мин санаабар үчүгэй дии саныыбын. Саха хайдарыгар да үчүгэй буолуо дии саныыбын. Онон бити үс оҕону төрөөбүт дьоннорго айас уйгуота оҥорон ити тиэхиньикаҕа, массыынаҕа иһин холобура туохтарга уйгуота оҕоттуохха баара ити строкопкатыгар игинигэр уйбаталыахха наада баар этэ оччоҕуна оҕолор бэйэлэрэ онно олосто сылдьалларыгар да үчүгэй буолуо дии санаалаахпын уонна буоллаан ити тугу кэргэн чүөчэлэргэ эрэ ити билигин оттон уордьанын мэтээлин биэрэ олороллор ити кэргэттэригэр эмиэ дьээдьэлэргэ эмиэ туох эрэ наҕараадаҕа тиктэрэр гына, саатар грамотанан игин биэрэр гына. Токкуйдуохха баар этэ дии санаалаахпын. Эһэ анаатыга хайтай баһыы болар. Сөп, Афанасий игин иһиттибит. Өссө итиини ылан баран депутат хоруйдуоҕа. Өссө итэри өр кэтэстиҥ быһылаах истибит. Баһалыста ыйыт. Аһаҕас эфиргэ кэллиҥ, баһалыста аһаҥар. Баргын да? Чэ, эрийэн кэлээр 32 00 6 16, 32 11 6 16 ити этиилэргэ. Истээччибэр махтанабын. Чахчы бу элбэх оҕолооҕо юхха наада диэн ити биһи оннук хайысхаҕа үлэлии сылдьабыт. Ити даже статистиканы ылан көрдөххө сөп. Ити бу сыл хаҕаланыыта республикабыт үрдүнэн 31 562 элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Онтон бу сыпыраны сыпыра хаһан даҕаны албыннаабат. Сыпыраны көрдөххүнэ бу хайдах үлэ барара эмиэ көстөр. Ону холобура 2019 сылга 29 385, онтон 18 сылга 27 116 ол аата 18 сылтан ыла бу быйылгыга диэри түөрт тыһыынчанан элбээбит. Түөрт тыһыынчаттан тахса элбэх дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн. Оттон биллэн турара итиннэ сахабыт ыала элбэх оҕолоноро олус үчүгэй. То этаххына биһиги норуоппут хайдыахтаах, элбиэхтээх, оччоҕуна түкүстээх норуот буолар буолахпыт дьэ Уонна сөпкө этэҕин уонна тон өйөбүл баарын тухары итинник элбээн иһэр Оннук уонна ти транспорт өттүгэр наһаа үчүгэйдик эмиэ эттигит. Бу транспорт өттүгэр биһиги эмиэ бырабыыталыстыбаны кытта тэҥҥэ үлэлээммит элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни биир транспорты налог төлүүрүн босхолоон турабыт. Итиннэ эмиэ 2019 сылтан ол статуспутун ылынарбыт хаҕана эмиэ бырабыыталыстыбаны кытта үлэлээммит, элбэх хуругу хуруйаммыт, налоговай комиссия диэн баар. Ол онно бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни босхолуохха диэн этии киллэрбиппит. Онно буоллаҕына то бырабыыталыстыбаттан сокуон киирбитэ. Онтукабыт бэйэтэ ограничениелаах этэ. 200 бу ат күстээх массыынаҕа эрэ диэри диэн. Кыамтатынан буоллаҕа Аха, оннук диэн этэ. Биир транспортнай, ону буона биһиги норуот дьокутааттара үс буоламмыт поправка киллэрэммит, оннук ограничениены устаммыт. Билигин ханнык баар транспортнай средство биир массыынатын тутулуга суох тутулуга суох, аха, ону босхолоотубут. Онон буолна быйыл элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн уже бу былырыыҥҥы налогтарын төлөөбөттөр. Холобура, бу биир транспортнай средствоҕа сөп. Онто ити аҕаҕа итини олус өйүүбүн. Аҕа суолтата улаатыахтаах саха аҕата. Онон бу конституциябытар киирбитинэн үлэбитин халгыахпыт, уонна ити удостоверение оһорбуппут эмиэ улахан хардыы буолар. Итиннэ аҕалар эмиэ махтаналлар. Онтон ити медаль игнатитертын толкуйдаан айыннаран көрүөхпүт. Ити Айхал Иванович Габышев итинник үчүгэй баҕай бэлиэлэрдээх ээ. Бастыҥаҕаҕа иҥин диэн. Оннук Эмиэ үчүгэй саҕалааһын. Ити общественный организацияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэбит. Той тэххэнэ биһиги ити хокуоннарбыт иин барыта норуоттан таххар. Оннук. Оннуктан кэнники кэмҥэ Алена Николаевна бу саҥа төрүүр оҕо өлөөһүнүн ахсаана эмиэ кыччаата. Холобура бу перинатальнай киимми тутуллуоҕуттан ити ийэ уонна оҕо доруобуйатын харыстыыр биһи кииммит баар буолан, оннооҕор бу киилэ аҥардаах итэҕэс төрөөбүт кырачааннары бүөбэйдээн киһи гынар итинник үчүгэй условия, метоборудование уонна тыа иһигэр даҕаны алын сүһүөх ФАП диэн фельдшерскай акушерскай пууннары итинник оборудованиеннан эмиэ хааччыйан ити курдук оҕо төрөөһүнүгэр улахан болҕомто ууруллар буолла. Өссө ыйытыы дорообо. Дорообо. Истэбит. Бу үөһээбиттэн Леонид Михайлов диэммин. Ол көмүс күн күнүнэн барыгытын итигис инне бардырыбын. Эһигини эмиэ. Уонна элбэх оҕолоох ыалларга диэн туох этии киллэриэх барам. Дьэрэ? Тыа тыа иһири олорор дьонноруттан үксэ бары бары курдук куоракка киирэргэ таххарга ыарахаттардаах буоларын билэҕит элбэх оҕолоох дьоннорго. Оннук ээ. Оннук булана би этии киллэриэх барам. Дьиэ куоракка үксэ бары тыа иһигэр олорор киһи дьиэ, дьиэ проблемата. Ону булана ити куоракка дьиэ элбэх оҕолоох дьоннорго диэн субсидия үс федеральный, үс республиканскай, местный, федеральный закон киллэрэн, этии киллэрэн киһи бион бырыһын иин курдук иин субсидия көрүллүө дуо диэн. Сөп, ыйытыыгын. Киллэриэххэ сөп буолуо диэн. Сөп. Амин. Оччо улахан көмө буолуо этэ диэн. Махтал. Тыа дьоннорго. Өссө бар ыйытыы, билигин эппиэттиэҕэ Николаевна. Истэбит? Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эпииргэ таххыбыт Алена Николаевна уонна эпиири ыытааччы Альбина Афанасьевна. Оҕо көмүскэлин күнүн истинник эҕэрдэлиибин. Уус Алдан Томултан Сандаман Дьякына. Алена Николаевна тыа төрдүттэн төрүттээххин быһылаах. Сүрдээҕин эриэккэ истэбин. Уонна тыа олоҕор оҕо аймах уонна дьиэ кэргэн туһугар сөптөөхтүк саҕан. Уонна инник туруорсаата. Уонна бэйэлэргэ бэйэҕэр эмиэ үчүгэй инник үлэлиир депутат холбуурум буоллар. Уонна манна таһаарарым буоллар. Я бастакы вопрос, үчүгэй вопростаахпын, Алена. О, элбэх эбит олох кылгастык биэрэрэ. Аадырыстаммыт көмө диэни бу бээһэ биһи кэпсэтэн ааспыппыт. Оҕо улааттаҕына көрүүтэ-истиитэ таҥаһа элбиирэ. Ону аҕалыттан уон аҕалыгар дылы көмө баар буолуо дуо диэн. Иккиһин буоллаҕына аҥардас көмө оҥоһуллара буолуо буоллар диэн. Үсүһүн буоллаҕына элбэх оҕолоох ийэҕэ ибиллэр. Онтон аҕаҕа тоҕо суоҕуй диэн. Төрдүһүн буоллаҕына тоҕуон тоҕуон икки сылларга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ уон аҕыһыгар дылы силовой уктар угуллубута. Элбэх киһи уган турабыт. Ону биэрэн иһэн тохтотон кээстэрэ. Тоҕо тохтоттулар? Махтал. Дэлбэх ыйытыы. Махтал, дьэ, истээччилэрбэр олох ити үлэбин сыаналаабыккытар улаханнык махтанабын. Онтон ити бастакы истээччибит субсидия көрүллүү этэ дуу диэн хэп итиннэ булана государствоннан биһи окуоммутугар эмиэ көрүллэн турар биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ дьиэ условиятын тупсарарга диэн эмиэ үп-харчы бар республиканскай туохха кынан барантон биллэн турара уочарат олус улахан. Итиннэ биһиги норуот дьокутааттара биллэн турара контрольнай эмиэ функциялаахпыт. Онно ото биһиэнэ олох хаҥа комитет буолар буоллаҕа дии. Бу постоянный комитет 2018 сылтан үлэлээппит, саҥа били быыбар буолбутугар хаҥа тэриллэммит. Ол курдук сүрбэ былырыын биһиги Счетнай палатаҕа бэрэбиэркэлэппиппит. Бу хайдах бэриллэрин, ханнык сыыһалар баалларын, чахчы элбэх сыыһалар бааллар эбит. Бу манна тойтахына уочарат олус улахан, хамсаан биэрбэт. Былырыын Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархаммыт өйөөн, эбии хаччы көрүллэн 205 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Ол курдук ити арый даҕаны уочарат аччаан биэрбитэ. Тойтахана сылтан сыл аайы олох кыра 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 хаччыны көрүллэр этэ. Ону ититтүгэр буонна улахан эмиэ үлэ барыахтаах контрольный ону счетная палата бэрэбиэркэлээбитин кэннэ итиннэ министерствоҕа ханнык сыыһаларын уларытыахтаахтарын, тупсарыахтаахтарын бартан отчуттан алҕастары көннөрүү буолар. Итиннэ эмиэ бу бэйэбит үлэлээн турабыт. Онтон иккис ыйытыыга буоллаҕына адреснай көмөҕө мин сөбүлэһэбин, тойтаххана ити федеральнай көмө буолар. Былырыын онтон пандемия кэмигэр дойдубут президена Владимир Путин баара хуоха 16 хаастаахтарга диэн көмө диэн 10 тыһыынча биэрбит. Ону биһиги оттон комитеттан сурук бөҕөнү хуруйаммыт, Ил Дархаҥҥа обращайся кынаммыт, правительствоны кытта эмиэ көрдөһөммүт. Кынан баран отон быйыл ити федеральнай барыта 18 сааһыгар диэри буолла. Путин бу бүтэһик посланиетар инньэ диэн биллэрдэ. Уон оттон былырыын биһиги эмиэ туруорсубуппутунан оскуоланы бүтэрбит выпускниктарбытыгар Ил Дархаммытыттан 5 тыһыынча бу чахчы олус уустук кэмҥэ оҕолорбут үөрэнэллэр, олус уустук кэмҥэ оскуоланы бүтэрэллэр, онон өйөбүл курдук оннук эмиэ көмө барбыта. Онно аҕыс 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 мөлүйүөн барбыта уонна оттон бар выпускниктарга барыларыгар бэриллибитэ. Уон оттон аҥардас ийэлэргэ итиннэ эмиэ элбэх биһиэхэ эмиэ обращениелар киирэллэр. Онотон Владимир Путин эмиэ посланиетыгар аҥардас ийэлэргэ диэн эмиэ көмө баар буолла. Аҥардас оҕону иитэргэ эмиэ бу хаччылара бэйэтэ туспа эмиэ ааҕыллар. Бу бэҕэһээ кэпсээбиттэрэ буолуо. Ол онно эмиэ прожиточный минимум диэн барыта ааҕыллан туран эмиэ государствоттан, государствоттан көмө кэлэр. Онтон үһүс вопроска били аҕа суолтатын ити эттим. Уонна бүтэһик ити вопроска селевой уктарыы диэҥҥэ ити банкалар киэннэрэ быһылаах дии. Ону онно ити хайысханы эмиэ үөрэтэн көрө иликпит, онно үөрэтиэххэ наада. Этиигит иһин махтанабын. Альна Николаевна, эн бу бэйэҥ өттүгүттэн үгүс сокуон проектарын көҕүлээһиҥҥэ ити инициативаны ылан олус элбэх ити үөһэ аттаабыт сокуоннар буоллуннар, дьон бу истээччилэр билэтээбит хайысхаларыгар элбэх үлэ ыытыллар. Дьэ итиннэ ситэриилээх былаас өйөбүлэ, ситэриилээх былааһы кытта бииргэ үлэлээһин туһунан тугу этиэн этэй? Кини өйөбүлэ суох, оттон итэргэ дылы хамсааһын кыайан таххыбат буоллаҕа. Биллэн турара, тойдахына ханнык баар хокуон үптээх хаччылаах буоллаҕына бу былаастан өйөбүл хуох буоллаҕына, Ил Дархан бастатан туран өйөөбөт буоллаҕына бу хокуон ылыллыбат. Тойдахына инне үп хаччы көрүллэн бэйэтэ рабочий комиссия тэриллэн холобура аҥардас ол били ылбыт хокуоммутугар оннук үлэ барбыта. Онотон билигин эмиэ итинник тэтимнээхтик тэҥҥэ үлэлии сылдьабыт. Онотон былааммыт элбэх. Итиннэ бииргэ эрэ хомоҕолоһон үлэлээтэхпитинэ түмүктээх буолар. Бу курдук дьиэ кэргэни итиннэ оҕо аймаҕа өйөөһүҥҥэ биһиги республикабыт судаарыстыбаннай мунньаҕын өттүттэн улахан кимиилээх үлэ барар. Салгыы бу туһунан биһиги кэлэр түһүмэххэ эмиэ кэпсиэхпит. Тэтим чааһа биэриини аһаас эфиргэ көрөҕүт уонна биһиги радиобытыгар истэҕит. Бүгүн оҕо көмүскэлин күнүнэн биһиги бу хайысхаҕа оҕо көмүскэлигэр туох сокуоннар баалларый, оҕо уонна төрөппүт дьиэ кэргэн быраабын көмүскээһиҥҥэ ханнык өссө сокуон инициативалара олоххо киириэхтэрин сөбүн туһунан норуот депутата, сис комитет председателэ Алена Николаевна Атласованы кытта кэпсэтэбит. Итиэннэ бу түһүмэхпитигэр биһиэхэ Уус-уран тарбахтарынан оҕолорго аналлаах итиэннэ дьону өрүү үөрдэр уһун үөрэниигэ олус үчүгэй дьарыктаах, сүбэлээх биһиги эфирбитигэр кэмиттэн кэмигэр үөрэ-көтө ыҥырар Ксения Ивановна Ивановабыт киирэн кэллэ. Кини бэйэтин кырачаан доҕорун кытта оҕо көмүскэлин күнүнэн бүгүн дьарааһа Пампуша оҕото кэллэ быһылаах Ксения Ивановна. Олимпушка оҕото. Олимпушкабыт оҕото ким диэний? Жаки. Жаки. Дьэ онон кырачаан доҕотторбут, эһээлэр, эбээлэр төрөппүттэр бүгүн Жаки, бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр, онон экраҥҥа кырачаан доҕотторбутун эмиэ кыттыһарга ыҥырабыт. Ксения Ивановна, бу бүгүн студиябыт хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх сымнаҕас оонньуурдарынан туолла. Дьэ, бу барыта эн үлэҥ. Хайдах саҕаламмытай, туох материалтан хайдах оҥороҕунуй? Оттон итиннэ бастакы оҥоһуктарым бу туохха Сэбиэскэй Сойуус төрүттэммитэ 60 сылыгар диэн онно бу Совет Дружба советских ребят диэн ити 82 сыллаахха онно кыыһым биэс саастаах этэ. Онно бу оҥоһуллубуттар онно тиксиигэ олорор этибит. Ону 16 15 били союзнай республикалар куукулаларын уонна били хоту олорорбут иһин били 16 бу северяночканы оҥорбуппут. Хоту кыыһа. Дьэ ити курдук Ксения Ивановна үлэтэ салҕанан баран билигин аны кини үгүс улахан быыстапкаларга кыттар. Ол туһунан эһиги ыйыталаһыаххытын сөп уонна эпир устата дьиэ кэргэни оҕо аймаҕы көмүскэһиҥҥэ сокуоннар тула норуот депутатыгар эмиэ 32 00 6 16 32 11 66 нүөмэрдээх түпүөннэринэн туһайыаххытын сөп. Алена Николаевна, бу Ксения Ивановна кэргэнэ өр сыл эмиэ норуот депутатынан үлэлээбит билэр булуохтааххын Афанасий Дорофеевич Иванов. Билигин дьэ кини бу ыалдьан сытар. Саамай интэриэһинэйэ баар, бүгүн бу Ксения Ивановна студияҕа илдьэ кэлбит Олимпушкатын оҕото Жаки Олимпушка бу Афанасий Дорофеевич этэҥҥэ буолуутугар эмиэ көмөлөөх. Балар канистотерапия диэн собака лечение. Пожалуйста, микрофоҥҥа чугас олороҥҥун кэпсээ Канистотерапия собака лечение диэн онуттан ити ол холобура милин ааҕан эрэ буолбакка мин ото практически итинэн үлэлээн баччааҥҥа кэллэхпит дии ото биэстэ инсультаан баран сытабыт онуттан бу дьоннорум көрөллөр харайаллар холобура билин бу манна кэлэн олордохпуна анараа икки киһи холобура кинини көрө истэ хааллылар бэйэтин кэмигэр ити ыттар кинини салаан кини ыты үчүгэй байтык имэрийэн ити курдук тактильнай ньыма эмиэ баар буолар эбит дии дьикти дьэ. Ити омук сиригэр эмиэ билигин ити рак ырылаах оҕолорго Японияҕа холобура специально үөрэтиллибит ыттар бааллар. Онон буолна олох бириэмэннэн кирэллэр. Оҕо били эмоциятыгар үлэлииллэр, кинилэр били тутаан психологическай туһугар олус суолталаах бу хайысха буолар. Дьэ, онон оҕолорго бу ыт холобура ыт оҕото доҕор эрэ курдук буолбакка, өссө эмкэ, томко, оннооҕор Япония курдук сайдыылаах омук дьоно анаан үөрэтэн, чинчийэн, чахчы доруобуйаҕа туһалаах эбит диэн бэлиэтээһиннэри оҥороллор. Биһиги аҕыс эфиргэ салгыы үлэлиибит, баһаалыста ыйытыыларгытын истэбит, дорооболорун. Дорооболорун. Истэбит, дорообо. Аха. Иһиллэр да Мин бу 87 саастаах пенсионерка эмээхсин ыйытаары гынабын. Баһаалыстайыт. Алена Ивановнаттан, Николаевнаттан. Мин сиэним быйыл төрдүс оҕотун оҕоломмута. Онуоха туох үчүгэй пособие иҥин диэн баар дуо, суох дуо? Ити ыйынан көрүллэр пособиетыттан атын. Оттон ити чиновниктарга пенсия тахсалларыгар төрдү мөлүйүөнү бэлэхтииллэр эбит дии. Оҕоҕо биири нохоккуобайы төрдүс оҕоҕо элбэх оҕолоох ыалга биэрэллэр тоҕо хатамматай? Төрдүс оҕото хас саастааҕый? Үс ыйдаах. Ээ, сөп-сөп. То бүгүн биһиги үксэ сокуоннар тустарынан буоллаҕа дии. Ол гынан баран биһиги бэҕэһээ аһаҕас эфиргэ эмиэ бу эпиэкэҕэ, дьиэ кэргэҥҥэ попечительство демография халайааччытын холбуйааччы Сардана Васильевна Самсонованы кытта кэпсэтэн турабыт. Үстэриттэн хэттэлэригэр диэри ый аайы бэриллэр пособие туһунан этэ. Онон күндүс тээччибит ити эфири куоттарбыт буоллаххына телепиөҥҥүн баһаалыста хааллар, демография үлэһиттэрэ сибээстэһиэхтэрэ. Уонна ити министерство билигин олох көхтөөхтүк Инстаграмҥа туох баар вопростарга ыйтан ыйытыыларга эппиттии турар. Итиннэ бэйэтэ туспа быраабылалаах, дохуотуттан тутулуктаах. Онон холобур билигин ыллым даҕаны бу маннык көмө баар диэн этэр кыаҕым суох. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолар. Онон көмөлөрө баар, барыта уһурулла сылдьар. Кынан баран барыта били дохуотуттан Саҥа уларыйыылар киирбиттэрэ дии. Уларыйыылар киирэллэр. Онон буонна билигин конкретно бу дьиэ кэргэн туһунан эппиэттиир хоруйдуур кыаҕым суох. Ол иһин телефоҥҥун хаалларан кэбис, күндү истээччибит, билигин холобура бу киһи баайа-дуола хас сирдээҕэ, дьиэлээҕэ-уоттааҕа, автотранспортааҕа барыта киирэр. Онон демография вопростарыгар департамент үлэһиттэрэ итиннэ дьэ чопчу хоруйу биэриэхтэрин сөп. Телефоҥҥун хаалларан кэбис. Өссө истэбит? Алло. Дорообо. Дорооболорун. Оҕо бырааһынньыгын күнүнэн эҕэрдэлиибин бу Өймөкөөнтөн. Ээ, ыраах истэн кэллиҥ. Дорообо истэбит эҕэрдэ. Мин маннык ыйытыылаахпын. Ити билигин бу билиҥҥи үйэҕэ наһаа үчүгэйдик оҕолорго көмө бөҕөтүн оҥороҕут дии. Туох да истэ-истэбин ылым сыырабын аҕай. Биһи буоллаана урут ити оҕолорбут биһи түөрт-биэс оҕону төрөтөн тулаайа оҕолору иитэн бараммыт биһи аһаҕына туох да көмө суоҕа. Биир да копейканы көмөлөспөттөр этэ. Ону оннугу биир эмэ бириэмэҕэ ону биирдэ ахтан аһарбаттар. Мин хэмээр кэтэһэбин да биирдэ да наар билиҥҥи оҕолор эрин наар билиҥҥи оҕолорго көмө да ийэлэргэ көмө да көмө. Тоҕо биһиэхэ биирдэ да ити урукку өттүгэр туохтаабыты аны икки ыйдар икки ыйын төрөөттөҕүнэ оҕолонор этибит уонна икки ыйыттан үлэ атахтар этибит наһаа ыарахан кэмҥэ оҕолору ииппиппит. Ону сөпкө этэҕин. Саама сөпкө этэр истээччибит тойдахына бу билигин худаарствобыт политиката буолар сөп ити чахчы биһиги Альбина эн эн биһиги эми ийэ буоларбытыгар биһи оҕолорбутугар итинник төһө да элбэх оҕолоох буоллуҥ итинник көмө суох этэ бу билигин дойдубут президена Владимир Путин ити политиката уонна ити билигин конституциябытын уларытаммыт ити хайысха кыдьык хааланна уонна титулаайах көрүүтэ истиитэ суох оҕолорго эмиэ ити конституцияҕа эмиэ киирдэ бэйэбит конституциябыт республикабытыгар эмиэ уларытыы киирдэ ол аата буона государство эмиэ бэйэтигэр эбээһинэс ылынар бу маннык оҕолорго ити билигин сөптөөхтүк эмиэ истээччибит эттэ урут просто иитэр этибит оҕолору онтон билигин ити оҕолорго приемные родители диэн баар онно биһиги эмиэ Ил Түмэҥҥэ хас даҕаны кэпсэтиини таһааран турабыт ол онно эмиэ кинилэр үп-харчы худаарствоттан хас биирдии оҕолоругар эмиэ ыла олороллор. Оннук. Оннуттан биһиги бу ыытыллар политикабыт ис хоһооно социальнай мөссүөннээх, итиэннэ дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт. Бу дойду президенэ Путин ааспыт бу федеральнай мунньахха туһаайыытыгар бу маннык А4 диэн формакка бэчээттээн таһаарбыт лииһигэр аҕыс дьиэ кэргэн диэн тыл баар этэ. Бу биһи суруналыыстар интэриэһиргээн ааҕан көрдөхпүт итинтэн көстөр холобура бу политикабыт социальнай мөссүөннээҕэ дьиэ кэргэҥҥэ сыһыннаҕа. Ксения Ивановна дьэ бүгүн бу биһиги остуолбутугар тоҕо элбэх балык арааһа сордоҥ, кэбээйи соботто, өссө эн хоту олорбуккунан арааһа налим, уомуль балыктар эмиэ баар буолуохтаахтар дьиэҕэр. Оттон наһаа ол элбэх туох сыалыһар игин пока уох диэххэ. Онто кэбээйи хобото баар ол ити балыксыт уола. Онно буллаана туох. Ити таба баар ол ити онно ити северяночкалар бааллар. Ити кэбээйи хобото размерынан да майгынныыр. Оннук эбитти. Ититтэн уол ити телегрейкэлээх, иннээх, өтүлүктээх, хаатыҥкалаах, Өссө бэргэһэтэ. Олох тимэҕэр кытары тигиллибит Тимэҕэр олох. кытары. Оннук эбит. Наһаа үчүгэй. Аны үтүлүгэ хаатыҥката буоллаҕына бу дьиҥнээх. Оттон валянья аха били валяйданан оҥоһуллубут. Олох үчүгэй. Дьэ, дьикти бу үлэлэри бүгүн биһиэхэ Ксения Ивановна студияҕа аҕалан көрдөрөр, хайдах дьарыктаныахха үһүбүй уонна бу пандемия кэмигэр хайдах маны сатаан уус-ураннык оҥоруохха сөбүн эһиги ыйытыыларгытын эмиэ туһаайыаххытын сөп. Билигин дьэ бу эһиги уһун үйэлэнии боппуруоһугар холобур бу ити активное долголетие диэҥҥэ бэйэҕит үчүгэй баҕайы үһүс оскуола үлэлиир дии аҕам хаастаах дьон. Пандемия кэмигэр дьэ хайдах үлэлээтэ? Пандемия кэмигэр оттон биһи дьэ дьэ саамай туругуран туран үлэлии сылдьабыт сылтан отто нэдиэлэ холору мин биирдэ нэдиэлэни көтүппэккэ диэххиппин сөп били занятие ыытабын түөрт мүнүүтэ онлайн зумунан ыытабыт үлэлиибит ону миэнэ оттон били уһун үйэлэнии уонна студия здоровья и долголетия диэн чөл туругун бэйэн илиигэр чэгиэн туругун өйгөр санааҕар диэн ол иһин булла оттон онно барытын тугу барытын доруобуйаҕа уонна уһун үйэлэниигэ онно кэпсээн холобура Һылтан отто. Ырааппыт дии. Онон буллаан оттон даже били туох курдук онлайн эмиэхэ дьиэбиттэн олорон үлэлиирбэр үчүгэй курдук, чэпчэки курдук. Уонна буллаана били элбэх киһи истэр. Оннук ээ. Табыгастаах. Табыгастаах. Сүүһүнэн тахса тахса дьоннор 101-гэ 102-гэ тиийэн истэллэр этэ. Олус үчүгэй. Билин бу арый били туох бу хайылы кин үлэ таһаҕаланан арый аччаатылар. Алена Николаевна эн бу күннэргэ уһун көхтөөх олохха туһуламмыт, уһун үөрэниэҕэ туһуламмыт конгресска сылдьан кэллиҥ дии. Туох саҥа этиилэри истэн, туох саҥа санаалар киирдилэр? Бу иккис международный конгресс Москваҕа буолла. Өр баҕайы пандемия кэмигэр хааттаран сытан командировка сылдьыбакка гынан баран бу конгресска кыттан кэллим. Бу хаҥа олус көхтөөх, интэриэһинэй конгресс буолла. Ити эппикки курдук билиҥҥи олоххо уһун үйэлэнии олох туспа таһымнаах буолла уонна отон государственнай политикаҕа эмиэ киирэн эрэр бу демография диэн национальный проекка баар. Онон хас биирдии региоҥҥа бу биһиэхэ Саха сиригэр бу көхтөөх баатык үчүгэй баатык үлэлиир дьалларын олус үчүгэй. Тойтахына бу конгресска эр киһи, дьахтар уһун үйэлэниитин туһунан баар һэп. Дьэ ити туһунан биһиги салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн кэпсиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ уһун үйэлэнии туһунан биһиги реклама кэнниттэн эһиэхэнэн кэпсиэхпит. Бу түһүмэхпитигэр биһиги уһун үйэлэнии итиэннэ аҥардас уһун үйэлэнии буолбакка өссө көхтөөх, ол эбэтэр олоххо дьулуурдаах буолууга бүгүн биһиги үтүө холобур быһыытынан Ксения Ивановна Иванова олоҕун түһүмэхтэртэн кэпсиэхпит. Бу мин аттыбар олорор араах остуоруйа дьоруойун эһиги сэрэйбит буолуохтааххыт биэс ынахтаах Бэйбэрикэн эмээхсин бүгүн икки бу үчүгэйкээн ынахтарын кытта кэллэ. Кини хас саастааҕа буолуой? Дьэ, эһиги санааҕытын этиэххитин сөп. Биһиэхэ дойдубут президенэ бу быйыл бэйэтин туһаайыытыгар эмиэ этэн турар. Бу даҕаны иннинэ быйылгы бу сылтан биһиги Россияҕа олорор орто кээмэйбит 78 саас кэтэҥнэһиэхтээх диэн, оттон Ил Дархаммыт биһиэхэ Саха сиригэр бу кээмэйи өссө икки сылынан уһатан, биһиги олорор олохпут кээмэйэ 80 саас кэтэҥнэһиэхтээх диэн олус үчүгэй туһаайыыны этэн турар. Дьэ, онон Алена Николаевна, бу иннинэ уһун үйэлэниигэ аналлаах иккис конгресска Москваҕа ханнык туох санаалар, сонун иһитиннэриилэр киирдилэр чопчу уһун үйэлэниигэ? Оттон биллэн турара эр киһи, дьахтар кырдьан бардаҕына ыарыылар бааллар. Остеопороз буоллун, уҥуох ыарыыта буоллун, онно улахан болҕомто киирдэ. Уонна ити статистикаҕа тохтуом этэ. Холобура ити Францияҕа олорор дьахтар хаастаах дьахтар уонна бу Россияҕа олорор дьахтар хайдах активнай олоҕу олороруй диэн статистикаҕа хомойуох иһин биһиги Россиябыт киэнэ показателлэрбит олус намыһахтар. Онон кынан баран мин ханыахпар ити көннөрөр хорук буолар тойтаххына бу биһиги олохпут уларыйа элбэх элбэх бу көчүстээх аҕа хаастаах дьоннор элбээтилэр онотон бары чахчы олохпут тупсарын олохпут качествота тупсарыттан ыла киһи активнайдык олоруохтаах онотон таһдьа таҕыстахпытына даҕаны элбэх баҕайы хаама сылдьар пешкалар да элбээтилэр бу маннык Скандинавия гинеттүгэр оннотон билигин те вакцинация проблематыгар эмиэ улахан болҕомто уурулбута конгресска то этахана ити принудительный буолбакка олох добровольно киһи бэйэтэ бэйэтэ ханаатынан тиийэн вакцинацияланыахтаах диэн онотон бу кэлин вообще бу чөл олох элемена буолуохтаах диэн конгресска эттилэр. Билигин холобура бу анал медиктер уонна анал статистика этэринэн көхтөөх бу саас диэн 6-онтон үһэ. Ылан көрдөххө, холобур, Нобель премиятын лауреаттара бу 65 саастартан үһэ аастаах дьон. Ол аата итинник сааска кэлэн бараннар кинилэр өссө толкуйдуур, айар-тутар дьоҕурдара баар эбит диэн. Сүүс улахан компаниялар салайааччылара эмиэ хэттэ уоннартан хаастаах хеттуон иннинэ уонна онтон кэлин хаастаах дьон. Бу тугу көрдөрөрүй? Бу биһиги өскөтүн көхтөөхтүк олорор, олоххо дьулуурдаах буоллахпытына, бэйэбит олохпутун өссө интэриэһинэй гыныахпытын сөп эбит диэн. Онно үтүө холобур бу Ксения Ивановна бүгүн илиитигэр кини тутан олорор, бэйэтин илиитин оҥорбут массажер быһылаах тугуй? Оттон били Моторика. Туох оҕуруонан, били кырыылаах оҕуруолар бааллар дии, ол онон оҥоһуллубут бу массажер. Бу манна маннык гыннахпытына бу ытыспытыгар, тилэхпитигэр, атахпытыгар гыннахпытына төһө баҕарар бу хаамай үчүгэй бу массажердар бу оҕуруонан оҥоһуллубут. Маннантан оонньуур да гыныах көһөөбү оҕолорго холобура бу наһаа үчүгэй иһигэр бу өссө били тыастаах звукотерапия диэн буолар. Онтон буллаана бу бу оҕолор бу тын ыттар диибин ону оҕолор диибин кини бу түүлэриттэн ылыллан оҥоһуллубу бу валяннянан оонньуур бу эмиэ наһаа үчүгэй бу мэһэккэй адьас сып-сымнаҕас туох маннык киһини адьас хайыыр маннык тыбыс тымныынан игин ити туох пластмасстар диэн курдук хаарыйбат хайаабат Ты итини оччоҕуна бу ыттарыҥ түүлэриттэн хомуйаҥын оҥорбутуҥ дуо? Оттон ыттарым Дьиҥнээх олох натуральнай. Барыта эмтээхтэр, бэйэлэрэ эмтээхтэр, түүлэрэ эмтээх, халыыллара ол иһиллэрэ эмтээх, дьэ барыта оннук. Онно бу һымнаҕас баайыы оонньуурдарынан бу оскуолаҕа били 33 оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым онно дьэ бу арааһынай дьэ бастаан буоллаҕына дьэ туох маннык ол оҥордохпут дии бастаан дьэ куобах диэтибит онтон ой Тогда папу надо диэн дьэ күөхтээх буллан, папабыт надо буллан, ой, тогда зайчиков надо, деточек надо, Оҕолор итинник этэллэр. девочку диэннэр дьэ манныктар таххан кэлэллэр. Онтон дьэ бу арааһына дьэ бу ыттарбыт, аттарбыт, кустарбыт, манна арааһына бу тигрдар, бисиэнэлэр, кыыллар иҥин бу барытын бу оҥорон бу маннык дьэ. Арааһа эйиэхэ туох даҕаны тас кырадаһына хаалбат барытын туһаҕа таһааран иһэҕин Оттон дьиҥинэн оннук буолуохтаах. Уонна бу оҥорор үлэлэргин көрдөххө, эйиэнэ барыта иитэр суолталаах. Биһиги былыр оттон эбэлэрбит, мындыр толкуйдарынан киһи дьон буолбут. Итинник кинер улахан үтүөлээхтэр. Уһун үйэлээх, уһуннук олорор эбэ ыччатыгар, оҕотугар биир эрэ элбэх буоллаҕа дии. Алена Николаевна, эн кэпсиэҥ буолаарай, хайдах иитиллибиккиний? Мин эбээбэр иитиллибитим. Эбээм уус-уран тарбахтаах этэ, наһаа истэннэрин сөбүлүүр этэ, оннотон релакс курдук маннык унтуу билэтин игин тигэр этэ. Онон миигин ити эмиэ угуйбута, таҥас тигэргэ игин ононтон эбээлэр туспа энергетикалаахтар уонна бонньуурдар наһаа үчүгэй маннык тутан көрдөххүнэ олус үчүгэй маннык сылаас энергияны биэрэллэр. Ксения Ивановна олох уус-уран тарбахтаах, махтал наһаа үчүгэйдик бу маннык үлэҕин аҕалан биһини кытта билиһиннэрбиккэр. Бу оҕолор бу таҥастара холоро уһуллар, баттахтарын бу өрөм өрөн тарыахха сөп, хайыахха сөп барыта туох. Наһаа үчүгэй. Турдьу сааттар бэйэтэ хакаастыыллар этэ. Онно бу аан дойду барбыттара ол ити Япония кинилэригин ыланнар били дети Азия хаҕана онно чөй баатыр хайыллар этэ. Өссө бу холобура мин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бүгүн биһиэхэ бу студиябытыгар Ксения Ивановна өссө бу икки үлэтин бу дьолго кэлэр маҕан таба буоллаҕа дии. Уонна бу дьэ хотугу кыысчаана Сенильга диэн этэ. Кини бу туох баар бу оҕуруотугар, мандарыгар тиэ бүтүннүү Кыламаннаах өссө. Кыламаныгар уонна киис бу арааһа түүтэ быһылаах. Үтүлүгэ, вышивка. Унтуутун көрүҥ. Бу былыр бу маннык оһуордаах буолаллар эбит дии. Ити үтүлүгэ эмиэ оҕуруолаах ити үтүлүгүн көрөр. Бу туох ис хоһооннооҕуй холобура бу оһуордара ниһиккиниэни таҥалайды? Хуа ити били хоту буллаа дии онно ити ол барыта эмиэ биир айылҕа өҥнөрө дьүкээбил. Бу оонньуурдар Өссө туох ис хоһоону оҕолорго тиэрдэллэрий? Биһиги бу историябытын билэр буолуубутугар, төрүт укулаат дьарыкпытын илдьэ сылдьарбытыгар, аны үтүө үгэстэр эмиэ киирэллэр. Холобура, бу маннык оһуордааҕы бука хотулар эрэ кэтэр буолуохтаахтар. Бу курдук иннигэр эмиэ маннык оһуора мандар эмиэ хоту норуот арааһы илдьэ сылдьар буолуохтаах. Уонна хоту булун, өлөн, абый олорбуппут Тиксиигэ үс төгүл тиийэн олоро сылдьыбыт. Ону иһин биир куруук ахтабыт, саныыбыт, куруук хоту дьоннорбутун онно иһин биир үчүгэйдик саныыбыт. Онно булт диэтэххэ бултаан, хаас диэтэххэ хаастаан, андылаан, оттон бэйэм онно ол этэбин динар күлэбин. Папа ми суоллаах этэ э, уонна саатын миэхэ бэлэхтээбитэ. 12-лээх спутник диэн вертикаль саа баар этэ. Инньэ гынан оттон эйиэхэ итинник эмиэ дьарыгы иҥэрэн кэбистэҕэ дии. Оттон дьэ билигин Ксения Ивановна сырда дьэ хаамыы өттүгэр, дьарыктаныы өттүгэр уонна бэйэҥ эмиэ олус ити хаамыыннан дьарыктанар айылҕаны кэтээн көрөр киһигин итиннэ сыһыннаан. Оттон биһи буоллаҕына ити чэбдигирии диэн бөлөхтөөхпүт. Ити полтинника 50 лет, дворец 50 лет победы онно эһиил Хүрбэх ылбыт буолар дьарыктаммыппыт. Сарсыарда аайы кроме 1 января диэбиккит онто хайынын били туохха бары хайылыктарынан иин барар буоламмыт хайынын ити залтан тахсаммыт бэйэбит дьарыктанабыт. Кыһынын алтынньыттан онно киирэбит. Оннонтон ити ол үҥкүү бөлөхтөөхпүт айыы саас диэн. Оннонтон ол аҕа теттериэ дылы ити айыы саастаах үҥкүүлүү сылдьаллар. Холоро билин ити 12 выпускной биэчэрбит буолан ааста. Онно төчөйбаати кэмиэ үҥкүүлээн ыллаан туойан. Дьигинэн хин элбэх аасааҕа 12 диэн. Аҕа он төттөрүөр дылы үҥкүүлүү сылдьаллар. Онуоха дьэ үҥкүүлүөххэ диэтэххэ, имигэстик туттуохха диэтэххэ дьэ маладьыастар. Япония тиийэн кытта үҥкүүлээх. Тыый. Биһиэхэ бу суруйаллар ити бэйбэрикээн эмээххин арааһа аҕыһуонуттан тахсыбыт быһыылаах диэн, тоҕуһуончалаах диэн уонна итинник эбээлээх оҕолор абыраммыттар, эбээ сүбэтэ хаһан да бүппэт диэн. Оннооҕор ытарҕата бу саха ытарҕата классическай ытарҕаны кэтэн барар. Туос уонна үрүҥ көмүс. Оннук. Алена Николаевна олус болҕомтолоохтук бэлиэтээтэ, чахчы даҕаны бу көрдөххө биһиги бу салбырхайдаах бэйэбит оһуордаах-мандардаах ити ытырҕабыт буолан турар. Ксения Ивановна дьэ, ону таһынан эн олоххо дьулуурдаах буолууга ити фэншуй да курдук буоллун, тылы сөпкө туттууга эмиэ туспа көрүүлэрдээххин. Оттон Ити тугу биэрэрий? Тоҕо биһиги сөпкө аҥырыахтаахпытый уонна фэншую илдьэ сылдьыахтаахпытый? Оттон чэ хаамай тын тыл эмиэ иһин энергия булла дии. Оннуттан ити туох куһаан тыллар бааллар ону тэн куруук этэбин радио да буоллун телевизор да буоллун баһаалыста ити тыллары туттуман диэммин хөп ыы да ыы үчүгэй үчүгэй хайдахтан ырык буолан табыллыбат хөп ону үчүгэй үчүгэй диэххэ хөп олус үчүгэй диэххэ хөп бэт да бэт диэххэ хөп хайдах баҕарар диэххэ хөп только үчүгэй ынырык буолбат итинэ дьас охсуһам Ону охсуһарым диэн ылан сүүскэ тыгабы. Дьэ итинник охсуһар. Оттон санааны хасыыр да уһуктан биһиги хайдах күммүтүн көрсүөхтээхпитий? Оттон аны ол хасыарда күнү көрсөрбүт киэһэттэн аҕылланар. Киэһэ чүөй баатык хасыарда дьэ маннык мин турум, маннык уһуктум, маннык тыылланым, маннык гыным диэн ону гыным, маннык киэһэ били баҕаһынааҕын хасыарда халхааһына буолар. Онон ол сарсыардаттан буолбакка киэһэттэн ону хаҕылыахха наада. Тыый мин идьиэни хаҥа биллим. Олус үчүгэй сүбэ быһыытынан эмиэ ылыныам. Уонна оттон Алена Николаевна холобура бу киһи өйүн санаатын программалаан кэбиһи диэҥҥэ эн туох санаалааххын холобура тиэтэллэр дьэ дьэ оҕом кэргэннэнэрэ буоллар оҕолоноро буолар онтон дьэ мин кырдьаҕас киһи бараахтаан да көрүөм этэ диэн ити арыый сыыһа толкуй быһыылаах. Ото киһи олоҕо Ксения Ивановна эппитин курдук ити санааттан хайдах санаабыккынан ол онтукан уже олоххо киирэр онон үчүгэйи эрэ саныыр таххына холобур сарсыарда уһуктан бараҥҥын өйгөр санааҕар үчүгэйи бу болҕомтоҕун куһаҕаҥҥа уурбатаххына олоҕун арый тупсар диэххин диэхпин баҕарабын. Бу манна эйиэхэ ыйытыы киирбит этэ мин көтүтэн кэбистим. Алена Николаевна эбэбэр иитиллибитим диэбитэ ханнык туох сүбэ-соргу биэрэр тылларын өйдөөн хаалбытый дии? Мин эбээм Мамаева Степанида Николаевна диэн түрдэн сылы быһа медсестраны үлэлээбитэ. Оны те тон эбээм барахсаны билигин олус үчүгэйдик ханыыбын, ахтабын. Онотон кини наһаа үлэ үлэ үлэҕэ охтубута хэп ону наһаа үлэһит этэ дежурстволыыр этэ ночной онотон илиитэ хамнаҕаһа диэн үчүгэйэ онотон сүбэтэ диэн холобура ити кырдьык үрдүгэр хаһан да сымыйа ыттыбат диэн миигин үөрэппитэ хаһан даҕаны үлэ үлэ баар буолан киһи киһини киэргэтэр диэн онон буоллаҕына итинник хүбэлэрин иччэһиччэбин билиҥээҥи дири олус үчүгэй дьэ Ксения Ивановна Уһун үйэлээх буоллахха, оҕолорбутун үтүөҕэ уонна мындыр санааҕа эмиэ уһуйуохха сөп. Онон хибээстэнэн баҕа санааҥ. Оттон баҕа санаам диэн оттон мин бэйэм тугум туох диэн билинаар икки куһуҕа кирэтимэ диэччилэр батта. Ону буллаа миэнэ оттон ол тугум диэн иккине иккине кирэт үһү тут диэн. Мүччү тутума хайаан даҕаны олоххо итинник барытын сатабыллаах. Эккирэтэн баран үһү тут диэн. Дьэ, ити курдук мындыр санаалаах биһиги бүгүҥҥү дьыппыт Ксения Ивановна Иванова уонна норуот депутата Алена Николаевна Атласова бу оҕо көмүскэлин күнүгэр үтүө баҕа санааларын эһиэхэ тиэртибит. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.